Idol man ni Pacquiao. Itong gusto pa itong boksidor. Idol, sino bang gusto mong maging kalaban? Si Mike Tyson? Oo. Mike Tyson? Suntukin mo talaga. Ipakita yung kumo mo. Isa pang kamay. Mapatumba mo talaga si Mike Tyson. Ha? Oo. Talagang galit ka sa negro. Galit ako nun. Bakit mayabang? Mayaman. Kabangga ako mahirap. Sige. Kailangan Suntok mo na, suntok. Yo, sige. Papangahon ko lang sa kapang. Tamaan si Mike Tyson. Kabila. Suntok. Delikado pala idol si Mike. Si Mike Tyson. Abang pa naman Mike Tyson. Matumba siguro. Tumba. Bulintang. Bulintang pala idol si Mike Tyson. Suntukan ni Kuan. Aking karaan tong Kuan, boksidor. Karaan. Kung Kuan pa, manok ihas, karaan. Kadang manok ihas sa bukid.